Nomor telepon dia itamong tu. Cit inoe, cit inoe Meulaboh. Cit keuneuk woe. Rupanya cit bakti bak SMP Kuala Bèe, jinoe ka diangkat bak SMP Terpadu. Ndak, SMP 1 Atap di Lam Hoi. Ji bank ni kan dulu. He, bank kecamatan. Jadi, apa kajak keunoe, nyoe lôn peugah meunoe. Sebagai pimpinan kah jih, ka anggap ureueng gampông jih. Keu Pak Rusmi, keu Her nyoe baru kan. Nyoe ka peugah ubena. Jadi meunoe. Ka peugah lagèe nyoe, na lôn bantu si Hamidah. Lôn bantu si Hamidah, karena si Hamidah nyan aneuk kamoe lôn. Lôn cok jih keunoe, pasoe peurumahan, lôn peugah peurumahan. Na habéh péng teuh Hamidah keu lôn 150 ribèe, sama-sama ngon jih cit lôn bonceng. Nyoe leubeh bak nyoe bang, neupeuhareuem lôn dan lôn siap jihôi leubeh. Siap lôn peutarôh. Ka 150 ribèe nyoe péng cit-cit péng awak ka kabông nyoe Honda. Seulaén nyan pun lalu. Watèe lheueh lulus karena si Hamidah nyoe teunang. Karena lôn nomor si Hamidah nyan na lôn jok bak rumah, na lôn jok bak toh, nyang hana lôn jok bak bank. Ya. Jadi karena teunang lulus, ngilang memegang lôn ba breueh leukat, lôn peugah lôn mita, ka mita breueh leukat dah, ka mita ragoe beuh. Ka mita bak rumah. Nyoe seubeh leubeh bak nyan lillahi ta'ala lôn hana. Man ka jiteubiet lillahi ta'ala berarti kan putus. Baru nyan tanyoe teusebut-sebut nama si Hamzah. Lôn hôi ni, gadôh lôn ni inan kamoe inan. Pat. Jadi juga dalam hal seperti itu. Kemudian mundur ngon Pak Kiai Mas. Jinoe Kiai Mas sedang memanggil semua orang ini kemari. Memanggil semua orang ini kemari, sehingga lôn batalkan lôn jak bak publik. Nyoe teungoh lam perjalanan sampai takonfirm. Tinggal beuna, that that droe ka lôn peutupat katanya. Jadi sampai atas surat. Sampai kadang-kadang tu imari kan. Tentang si Habibie, nyan ka lôn hôi. Hôi, wali si Habibie nyoe. Rupanya bang jih pegawai bak UPTD. Nyan jelaskan lôn. Kemudian si Teungku nyan, nyan galak lôn hôi, mungkin tinggal lôn hôi si sana Teungku pun. Sarifudin. Teungku Sarifudin. Kenapa? Kita tetap kembali ke sana. Kembali ke sana. Karena tujuan dah buat kontrak adalah untuk menempel, menempel di kawasan-kawasan yang tidak ada guru. Kemudian ada satu dua, misalnya pada sekolah-sekolah baru. Di Rambung hanya tiga orang. Uroe nyoe diserahkan terima nyan teungoh oleh si kepala sekolah sana. Iba itu dua droe ngon. Uroe nyoe teubuka, meuteugula legal. Cit ban banyak. Rambung, apa, Lango, kan teulayeue nyan. Baru lheueh bak kelas. Hana batin jih ureueng iba ureueng teupeu. Hana meuthon-thon cit. Na teudroe umi ya bakti lama di nampai ka laén nyan ka peuék sajan lôn. Maka, karena konsep awalnya adalah nyoe hana Rambung tacok aneuk Tanjong Blé, hana aneuk Tanjong Blé tacok aneuk Cot Punti. Artinya bèk terjadi silang, bèk tapeuduek aneuk Johan Balawan tapeuduek u Karang Ampat. Cahaya. Jadi itu sebenarnya konsep dasar lôn hana lôn peugöt testing. Hana lôn peugöt testing. Sehingga meunyoe dikalon lam DPA, uangnya 700 juta itu utuh untuk honor. Karena untuk 70 orang pada waktu itu. 70 droe karena di DPR menyetujui membayar 10 bulan. Karena dianggap 2 bulan tidak efektif belajar. Maka 70 droe lah. 70 droe, 700 juta. Makanya hana péng ADM nyan, hana péng nyan. Sehingga ka terpetakan pada semula, ilôn kan kadang-kadang berpikir parti sebenarnya tu. Oh, nyoe na peureulèe aneuk miet di Langot. Cok, aju aneuk miet lingkai-lingkai nyan. Aju nyan peue dah peugah testing teuma. Nyoe teutai ka carông that, cit hana. Na nyang carông, laboh inoe, keupeue carông mah itén jak. Ha, teupeudong jih na. Tapi nyan ka siap konsepnya. Beredar, ini yang melakukan pelayanan tidak transparan, ini itu, ini itu. Enggak, ini bukan, Pak. Ini tiban. Ini apa? Apa ke tes itu? Lagèe nyan buka tes, tahu lagèe raya. 1100 kurang berapa tu? 1000, ha? 298. 2298 droe. Dari 2298 droe nyang daftar, 900 adalah alumni PAI dulu. Maka kalon gandakan soal segala macam péng, sehingga komplek lapang peunoh. Péng saboh piah. Gandakan soal macam-macam. Dari pat berani lôn peugah testing nyan. Nyoe utang keu pengawas, penggandaan soal segala macam. Ya, na nyang program studi dah peugah, na nyang bahasa Inggris segala macam. Karena nyoe hana lé tabayeue 10 buleuen. Bisa kita bayar 10 bulan, andaikan Januari dia sudah ke sekolah. Bayangkan karena berlarut-larut na masalah nyoe, nyoe kan efektif jeuet tabayeue, taanggaplah, taanggap karena gubuan, karena miet nyang ka tek-tek nyoe, 1 Oktober misalnya. 1 Oktober tabayeue, Oktober, November, Desember. Berarti kan hanya 3 bulan dia bisa dibayar. Maka ini kan akan terjadi pergeseran anggaran. Kita harapkan untuk menutupi kepanitiaan itu bisa digeser itu. Kemudian kita sepakatilah di internal dinas ini. Nah, ini ada dana, kalau ini tidak dimanfaatkan di sektor pendidikan, instansi-instansi lain jika ilueng péng. Kan mandum dong watèe pergeserannya. Maka cobalah kita tambah kuota. Kita kami sepakati dalam sidang di sini, kita tambah kuota menjadi, dari 70 menjadi 110. Dari 70 menjadi 110 kuotanya. Nah, kita harapkan ke depan kita tidak tambah lagi. Cukup ini yang 110 ini. Nah, karena ini mereka sudah dibayar, tahun depan tidak direkrut, hanya melanjutkan nama yang 110, maka 2009 lah yang efektif bisa dibayar 10 bulan. Nyan logika jih. Maka terjadi calo hai, hai nyan sebenarnya juga ramai-ramainya jika macam kan. Jadi sebenarnya lôn hana keuneuk. Bahkan hana lam tuboh lôn lagèe nyan. Hana lam tuboh lôn lagèe nyan. Nah, terhadap beberapa orang yang persoalan, jadi lôn lakèe nyan laporan resmi jih geuhôi hana lôn, jadi konferensi. Lôn peugah meunoe. Na trok ureueng si Molina, ilôn hana toh-toh nyoe. Ipeugah jih awak dua tri. Ijih tamat PGSD. Jeuet kira-kira tabantu. Meunyoe jeuet tabantu, apa dia kan meunyoe jeuet tabantu, kiban supaya, pikir tu. Kebetulan di Khairul Ituri. Hai, peudueklah di daerah-daerah baru. Maksudnya, karena pengumuman itu kita share. Pengumumannya kan kita buat untuk sini sekian orang, sini sekian. Kuota itu. Jadi situ. Situ nanti kan, bapak meunyoe tabantu, nyoe tapeuduek jih, meuteujih, jih Honda tan dapotan. Nyoe tasak cok Lagan kiban. Ai cok Lagan kon na cit guru honor. Itu maksud saya. Maka Nyoe kan treb dialog dalam sidang kamoe. Nyan saboh. Nyan permintaan lôn, kalau itu juga nanti membuat malapetaka gara-gara tabantu jih, saget tanulir. Tentang T Syarifuddin, saya tetap akan tanulir, meunyoe T Nur Habibi, kali lôn hôi, nyoe awak nyoe. Lôn menyesal jih. Menyesal jih, si Khairul rab pantang. Ini tamong ureueng kan minyak. Tiap apa? Jadi nyoe kalau saya sudah penuh, ini kita lakukan. Jadi nyoe yang kalian lakukan. Ada yang menemukan. Tak? Ah, piye, piye lah, tak? Piye lah. Karena nyoe masalah jih kan. Sebagai contoh Mulina. Karena teupeuduek jih bak SD Napé. Jadi ketika di masyarakat lagèe nyang teutuléh jih bak SD Napé meuhonor, guru-guru nyan kan teukeujot, guru SD Napé nyang honor nyan keunan cit ikot meulamat. Kok jih nyang hana meuhonor kok lewat. Sehingga nyan jeuet keu pertanyaan tapeugah lagèe nyan. Ha, bak Cot Lagan teukeujot, bak Napé teukeujot. Nyoe jeuet problem teuma nyang hana meuhonor, nyoe keuh nyoe jeuet keu masalah tapeugah. Ha. Lôn keudroe talewat, lôn ka hék meuhonor, nyan keuh teumba-teumba jeuet keu marit meusaboh nyan tapeugah. Ha. Halo. Bunda, kayaknya ayah ya, na masalah, ya. Jak ngon Tita dulu. Jak Tita dulu, tepat. Hah? Nyoe teumba-teumba marit lagèe nyan teuma jih, lagèe Habibi meuteujih, lagèe nyan cit hana jih inan. Ha, nyoe teumba marit jih sebab memang transparan tu, tuléh teumpat honor jih inoe, teumpat tugaih jih inoe. Nyan kan deuh sikalon. Jadi ketika guru nyan dikalon hana meuhonor bak meuhola lôn lagèe. Ha, nyan keuh teumba-teumba marit jih. Sampai watèe lheueh pengumuman nyan, IGSF ka sajan cit. Ya. Nyang teureumpéh cit segala macam keu begitu. Nyan nyang berkembang drama. Jadi, ilôn kuteut tan, sapeue tan, kujak hana, kujak kalon hana keunoe. Kai bungkôh. Meuthon-thon hana kujak bak keudroe dinas nyoe lôn peugah. Ruang kepala dinas nyoe baru depan. Maka ka lucu begitu. Kai bungkôh saban. Ha, saban lôn peugah. Ha. Nyan masalah jih. Jadi lam hal nyan, sampai peugah lom. Nyan kamoe peulai dan hana lewat jinoe hana masalah. Singoh na tahap kedua, tahap kedua lewat. Meunyoe hana lewat tahap kedua, ipulang péng kamoe lom. Itu yang berkembang di luar. Kemudian meunyoe tatanyong bak kepala sekolah, hal lagèe nyoe, kamoe hana meutanyong bak kepala sekolah. Kepala sekolah nyoe kan jih suka meuteubiet tuah hana, bahkan meuteubiet. Sumber jih aneuk murid, masyarakat dan guru selain daripada sekolah. Payah kajak tu, betul, betul.